Jeszcze bym chciała. Jeszcze nie chciała. Maciej, dosyć już. Dzisiaj już. Tak, jeszcze nie ma. To dawaj do kosy. Ojej. Do góry, mocno! Ej, mamo, wyżej! A mówiłeś... A weź tak, dziedzio, tak rób, tak ja dzisiaj na tym byłem. No weź tak na brzuch skocz, tamtego niebieskiego. Ale nie! Tato! No coś czysto dzisiaj tu jest. Wiesz, co to był? Renata za nią sprzątała.